Jesu sungah hoih hi. Halleluiah. Okay. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh. Action tawh zong na pia ziahziah vo. Halleluiah. Na khempeuh, na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, hey, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh, na khut uh na khe un la diang khawm ding a. Na khempeuh hoih, hey, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, hey, na khempeuh kici, Jesu sungah. Amen. Na khempeuh, come on, na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh. Kei na pil i lam thei dan, i dia thei dan, na lim ciang i lam hi. Hey, ha, hallelujah. Hey, ha, hey, hallelujah, hallelujah. Hey, hey. Tung nong na kei sung nong guang hi. Vantung hauna kei sung nong guang hi. Amen. Vantung damna kei sung nong guang. Amen. Upna tawh na pulak in. Halleluiah. Vantung daihna kei sung nong guang. Amen. Vantung nopna kei sung nong guang. Halleluiah. Amen. Vantung hauna kei sung nong guang. Vantung daihna. Vantung damna kei sung nong guang. Amen. Amen. Vantung daihna kei sung nong guang. Khat vei le, vantung. Vantung nopna kei sung nong guang. Jesu hangin i ngah khin zo hi. Halleluiah. Vantung hauna kei sung nong guang. Hey, hey, hey. Vantung damna kei sung nong guang. Hey, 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 hey. Vantung damna kei sung nong guang. Khat vei lai, khat vei lai. Vantung nopna kei sung nong guang. Hey, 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 hey. Vantung hauna kei sung nong guang. Vantung damna, na damna la khiat. Damna kei sung nong guang. Hey, hallelujah. Hey, hallelujah. Kei sung nong guang. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Hey, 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 cha. Hey, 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 ha. Hey, hey, hey. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Hey, hey, ha, hey, cha, hey, ha, hallelujah, hey, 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 ha, hey, cha, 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 hey, hey, cha, hey, hey, Hei sa, hei sa, hei sa, hei sa, hei, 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 hei sa, sa, hei, hei, ha, hei, hei, ha, hei, ha, hei, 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 ha, hei, hei, se, hei, sa, sa, hei, ha, hei, ha, hei, ha, ha, hei, ha, ha, hei, hei, ha, hei, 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 ha, hei, para, para, hei, hei, ha, hei, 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 ha, hei, ha, hei, sa, sa, chai, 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 hei, ha, hei, ha, hei, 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 ha. Hallelujah, hallelujah, hei, hei, cha, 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 cha. Ora pai, sai, sai, ora pai, sai, hei, cha, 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 ha, cha, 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 ha, chai, chai, hei, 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 cha, hei, hei, ha, hei, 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 sai, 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 hei, sa, hei, sa, hei, sai, sa, hei, sai, sa, hei, cha, hei, cha, hei, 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 sai, sai, hei, sai, sai, hei, cha, hei, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, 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 cha, hei, hallelujah, hei, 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 ha, hei, hei, ha, hei, cha, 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 chai, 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 cha, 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 hei, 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 cha, hei, ha, ha, hei, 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 ha, hei, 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 cha, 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 hei, ha, hei, hei, ha, hei, hei, ha, hei, the Lord, hei, sa, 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 hei, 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 ha, hei, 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 cha, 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 hei, sa, sa, hei, sa, sa, hei, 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 ha, hei, cha, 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 ha, chai, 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 cha, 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 ha, hei, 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 ha, hei, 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 chai, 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 hei, cha, cha, hei, sa, sa, hei, sa, sa, hei, cha, sa, cha, hei, chai, hei, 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 chai, kai, sai, hei, ha, ha, hei, ha, ha, hei, hei, ha, hei, hei, ha, hei, hei, sa, hei, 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 ha, hei, sa, sa, hei, ha, hallelujah, pa, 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 hallelujah, ha, pa, cha, chai, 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 cha, hei, ha, hei, ha, hei, cha, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, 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 say, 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 hei, say, say, hei, say, sa, hei, ke, lo, mai, mo, hei, say, mai, lo, hei, hei, ken, say, hei, ken, say, hei, ken, say, ha, ha, ha. say Chinese, hey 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 ha hey ha oh oh hey ha hey ha hey. Oh, hallelujah! Hey! Hallelujah! Oh, Ramakis. Oh, Ramakis. Oh, Rama, Rama, ra, ra, la, la, la. Hey, shi, di, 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 di. Hallelujah. Oh. Vantung nopna kote sungah ka ngah theihna dingun nong itna hangin Topa, nong itna hangin vantung damna ka ngah uh hi. Nong itna hangin vantung daihna ka ngah uh hi. Nong itna hangin vantung damna ka ngah uh a, nong itna hangin a Topa, vantung nopna ka ngah uh hi. Oh, a dang om kei. Kote hoih man, kote hanciam zawh man, kote pil man khat zong kihel kei. Nangma nong itna hang bek hi. Nangma nong itna hang hi ei Topa. Nong ngaihluat man hi ei Jesu aw. Nong ngaihluat, nong itluat man hi ei Topa. Nong itna hang hi. Oh, tuni in lungdam takin, suakta takin, nuam takin na min hong pahtawi thei hi ung Topa. Nong itna hang nuam. Halleluiah. Nong itna deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna, nong itna batlah nei lo hi, satlah nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna Pasian. Kham le ngunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna. Man piak thei lo, man piak zawh lo nong itna hi ei. Amen. Vei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka hatna ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo. Amen. Guptuam nei lo, a kicing itna, nong itna, zongin nong itna thu bang hong bun zo om kei. Itna la ngai ka sih ding e. Itna la ngai ka sak ding. Tampi a om phial zongin nong itna la bang hong sukha om kei. Thu hoih thu manpha tampi gen ding a om phial zongin nong itna thu bang hong bun zo om. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, he. Ka thahatna, ka lamdetna hi. Nong itna, itna, kei dang nei lo hi. Guk tuam nei lo hi. A kicin nong itna. Bang lah nei lo hi. Sang lah nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna Pasian. Oh, deidang nei lo, guptuam nei lo, khentuam nei lo. Topa hong itna hangin, amah tungah i lungdamna zahzah in, hong itna hangin lungdam kohna nei ding. Oh, a niam pen sung i om laitakin zong tua itna nong mut a, a niam pen laitak a i om laitak nangawn in zong tua itna nong ban veve. Ban lah nei lo, deidang nei lo. I Pa hong itna hi. Deidang nei lo. Guptuam nei lo. Khentuam nei lo. Kote a kibang lo hi Topa, nong itna hi. Nong itna hi na luat ve. Ka thanem laitak un zong hong it ci ei. Ka hat pen laitak un zong hong it ci ei. A pial pen ngam laitak hong it ci ei. Nong itna kidang ngei kei Topa. Nangmah nong itna hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. La, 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 la. Ya, la, la, pa, pa. Oh, oh. Deidang nei lo. Guptuam nei lo. Ban lah nei lo. Sang lah nei lo nong itna. Yeah. Ban lah nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna, nong itna. San lah nei lo hi, guptuam nei lo hi, lamdang lua hi nong itna. Nong itna, deidang nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna, nong itna. Ban lah nei lo hi, san lah nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Nangmah in Topa, itna Pasian na hi hi. Tua itna in kote nuntakna bulpi hi a, nangma nong itna in ka thahatna, ka lametna uh na hi Topa. La dang sak tam, la dang sak ding tampi hong phial, thu dang tampi gen ding sut ding hong phial mah leh zong, nangma itna lo ngal hong bun zo, Hong sukham lo hi Topa. Oh, nang itna hangin a lungdam ung ei Topa. Nang itna hangin a nuam lua ung ei Topa. Nang itna hangin a ka kha muang hi. Nang itna hangin ka lung a muang hi. Nang itna hangin lungdamin kipakin ka diang ka lam thei uh hi. Tua khempeuhte nangmah nong itna hi ei. Oh. Ya ra ra la la ra ra. Oh, sha ra la la la. Deidanna a nei lo, goppuam paihtuam a nei lo, bat lah a nei lo, san lah a nei lo, a lamdang itna tawh, a mong nei lo itna tawh hong it Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta in. Nangmah nong itna man tunin kote suahtakna lungdamna hong lam hong diangsak in. Na min hong pahtawisak thei hi Topa, ka nuam uh hi. Hun khempeuhte ah Topa Pasian na nasempa zangin nangmah itna thuk zaw in hong pholak lai inla, aw, tuzanin gupngah kitel nai lo mite gupngah kitelin, khamuanna nei nai lo mite khamuang sa in i lam ciah ngiat ta hen. Kha Siangtho khauhtakin na semin, Kha Siangtho nangman nasiatakin mun hong la lai ta in. Kote lungsim lungtang ci le sa gu le tangte pai la dingin na hong sem ta in. Nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Mimal khat kim nong luatna teci musak ngiat ta in. Ka Gumpa Jesu khat min suangin nangmah tawh lungdamna hong ko in, ka hun neih lai ka nuntakna khempeuhte na khusa Jesu min tawh kong ki-ap uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Khatvei nasiatakin a awngin Topa min phatin a cikhawm lai dih. Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 I suakta hia guai? Nuam i sa hia? Topa itna hangin i khamuang hia? A khamuang zo nai lote zong Topa Kha Siangtho in ah eite tungah na hong sem lai ding a. Halleluiah. Tuzan pen khamuang san i lam i ciah ngiat ding hi. Amen. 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 Topa hoih lua mahmah ci, thum vei pulak photphot dih ni. Khat, nih, thum. Topa aw hoih lua mahmah ci. Topa aw hoih lua mahmah ci. Topa aw hoih lua mahmah ci. Amen, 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 amen. A hoih tawntung i Topa in ama hoihnate eite zong hong tuam a, na giate ne la lawm aw, Topa hoihna in nang hong tuam in, hong zem in hoih taktak ci mate, nungkal tawh kibang kei teh na kici lai sin ua. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nuam hang, i siapa bang hong nosuah semsem in, a sam zong hong thak in. Halleluiah. Amen. Lungdam luang. Koi, ei teng a kimumusa hi lo, tuni a thak a kimuh nai takteh siapa hong ding hen la, khut beng a tawh nasiatakin muak lai dih ni. Amen. Halleluiah, halleluiah. Nuam lua hang e. Siapa tung panin ah Topa in ah khaici hong tuh ziahziah ding a. Amen. Lei hoihna khaici a tute hi ngiat ding hi hang. Tuzan pen na lungsim kongkhak na hong ngiat in. Tuzan na kikhel, na suahtak kha, na suahtak zan, na kilamdang zan hong hi ngiat ding hi. Amen. Hai, nuam hang e. Ina, neihsate kaikhopna ci pah ni na. I bus te khong a senpi hia? Senpi mate hi na. I kipat lian ding, i pai ngeingai ding leh leh guah nasia tak a hong zu ina. Hi in, guah tam cih tak a tam in, ahi zong ei teng Topan kimusak veve hi. Halleluiah. Thupha guah hi ngiat hi. Nang le na innkuan sungah na san ngei nai loh thupha, na ngah ngei nai loh thupha, damna, suahtakna, lungdamna, maingalna, gualzawhna, mavanna Topan kha thak tawh hong tunsak ngiat ta hen. Amen. Zing ciangin ah zong, thungetna a tawp ni om lai ahih manin ah, tua zong kihel nai lote zong kihel un, nuam mahmah. Hun pen kisawt ngiat lo hi maw kai ve. Zani tom mahmah, tuni tom zaw lai. Zing ciang bang a pai diam thei nai lo. Zin khong tak hang pai dih hi lian maw kai ve. Nuam lua. Amen. Tua ahih manin ah pai nai lote zong pai un. Nasia takin zong a zawh ni ahih manin an zong kivak ding hi cih zong gen nuam hang. Amen. Lungdam a ngei leh, Sia Thang Ta in a neihsate ap nang neihsak hen la maw taw. In ah tua sungin ah phat nang neihsak ding Thangno in cin ah, Pa Cin Pi ahi zongin ah, Pa Siam Bawi ahi zongin ah amau hong donsak nadingin ah khut beng a tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Amen. Lawp mahmahna le lungdamna tawh khia ding hi hang. Amen. Ina tuni a i zak ding kammalte, i Topa awte, Topa hong piak cidamna thuphate hangin ah mate i lungdam kohna i khut sungah khen in ah Topa tung i vekpi in ah apna nei khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni Topa na maipha zong thei dingin ah pawlpi sungah Topa a vengveng a om cell group teng kaikhawm in ah nangma biakpiak theihnate hong luisak theihna man ka nuam uh hi. Hih mun ah hong pai Topa na tate mimal kimin nangma kiang pan hong pai aw teng zasak inla, kote a ding kisam thute ka lungtang sungah hong tuh inla, nangman Topa a kivawh khaici teng posak ngiat ta in. Tuni in ah Topa nangma biakpiak nadingin ah kong keng uh sumte in Topa nangma gamzai nading, na minthan nading le Topa nangma itna kilahna ahih nadingin ah na tate thupha hong piaksak inla, a sepna bawlna ah Topa thupha om henla, a sumnakte uh thupha hong piaksak ngiat ta in ci-in na hehpihnate hangin lungdam ko in na khut kuak muanhuai sung ap in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh Thangno muak nei leh. Hello. Cik ciang nong ciah diam cih tawh Pasian min phatna nei ning ei. Zaknop takin a Topa min hong phatna hong nei ahi Thangno Topa in ah hong zasak semsem ta hen. In ah amah hong kikhopna pen vanleng kuan pek pan hong kikhawm hi in ah mate. In ah Topa in ah lamdung lamvaite ah zong a ciah ciangin ah zong hong kepsak hen la, buaina om lo takin ah maipha ngahsak ngiat hen aw. Nuam a ngei tua la i zakna mah bangin tuzan in ah i lungsim khempeuh Topa mai-ah sungkhia, Topa khephung i zuatna, Topa kiangah i ciahna hi ngiat ta hen. Topa dingin ah i neihsate, i piakkhiatnate amah bangin ah Pasian in ah a zah 30, 70, 60, 100 dongin ah hong thuk in ah i lunggulh deihna sapnate kicinna Topa in ngisak ta hen. Nuam hang, tu in ah siapa le a zat ding, eite laizatna hong sem ding Kha Siangtho ahi zongin ah, siapa ahi zongin ah, i vekpi in dingto ni in ah khutbetna tawh Kha Siangtho muakin, siapa muakin ah khut beng ziahziah ni e. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Ong ziahziah kawm lai in Kha Siangtho muak ni guai. Hei, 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 hei. Ong lai, ong lai. Hei, hei, hei. I muak vanglian Topa Kha Siangtho in tuzanin mimal kim khat ciat hong hopih ta hen. Online panin hong en le en lai dingte zong Topa in ah mimal kim hong hopih ta hen. I vekpi in tu kik ni. Nu le pa, u le nau, tuni takin ah i lungngaih khop ding kong teel Topa kammal, Hebru Lai Siangtho a lian 1, a neu 1 pan 3na. Hebru Lai Siangtho a lian 1, a neu 1 pan 3na. I nakpi tak simkhawm ni maw guai? Ka le khat, nih, thum simkhawm ni. A beisa hunah Pasian in kamsangte zangin i pu i pate tungah a lam tuamtuam tawh a khenkhenin thu na gen ngei zo hi. Ahi zongin tuhun nunung ciangin leitung vantung na khempeuh a bawlin a zat, a tawpna ah na khempeuh a luah dingin a seh a Tapa zangin eite tungah thu hong gen hi. Tua Tapa in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah hong pua-in, ama kampauna tawh leitung vantung buppi pai-in a kip hi. Mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. I tan ciat adingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Hehpihna tawh hih a thumna pen hong na suaksak lai, hong na suaksak zelzel henla media lamte thum nuam hang inah. Tua i Lai Siangtho simna Hebru lian 1, a neu 1 pan 3na bulphuh inah bang thulu, tuni takinah Kha Siangtho in mimal kim khat ciat a kammal pen i tel sang kitel zaw thei hi. I theih sang kithei zaw thei hi. A khum ban a khum semsem thei lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Pasian inah mimal kim khat ciat hih kammal tungtawn hong gen ta hen. Hih Lai Siangtho bulphuh inah i thu bulphuh dingin Jesu sawpsiang khit mawhna. I lawp hen hun a om mah bang, i lam ngeingai hun a om mah bang, ama thu ngaihsun vangvang hun zong om henla, vanglian Topa Kha Siangtho in tuzan inah kha an thak hong guan ngiat ta hen. Ama itna hong hehpihna a thak hong musak ta hen. A thukza zaizan hong hopih ta hen. Kammal a neipa in nang mahmah, kei mahmah, mimal kim khat ciat hong hopih ta hen. Jesu sawpsiang khit mawhna. Hih thu bulphuh i gen tak cianginah ei lakah zong mi nam nih lian pha ding hi hang tun. Gen pah ciatciat leng van a tung khin leh a tung nai lo. Lai Siangtho bangin gen ni in, mawh a mai khin leh a mai nai lo. A ngaihsun om ding hi ve. Pasian thugenna zong mite a hoih le vantung tung ding a mawhna mai lo a ngaihsun in zong kigen kha thei om a. Ahi zongin nu le pa, u le nau, tuni-a lungdamna thu i cih pen lungdam nading hi lo, i ngah ding hi lo, i ngah khit thu. Halleluiah. Mawhmai nading hi lo, mawhmai khitna thu. Vantung tun nading hi lo, a tung khin dingin na kisep khitna thu. A neu thumna dena i simsa khatvei sim kik ni. Sau diatduat penin a tawpna ah, mawhna panin a siansak khit ci hi i deih kammal pen. A hiang thumna pan kik ni. Tua Tapa in, khat, nih, thum. Tua Tapa in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah hong pua-in, ama kampauna tawh leitung vantung bup pai-in a kip hi. Mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. Topa na thuk zong hong telsak semsem lai ta hen. Halleluiah. Nu le pa, u le nau, hih Hebru Lai Siangtho pen i Lai Siangtho bu, bu 66 lakah a nawngkai mahmah, a gen hak mahmah, a tel hak mahmah Lai Siangtho hi inah, siang gen mahmah leng Lai Siangtho sangkah le Lai Siangtho lama a sin tampi takin ang zong gen ding tampi takin i pelhpelh le, tu dong a phi pawlkhat muh zawh loh bang kek inah thuthuk tampi tak a kiselna, Mangte pau le controversial passage, kitelkhialhna le ngaihsutna nam tampi tak a piangsak thei mahmah Lai Siangtho mun hi inah, in hih Hebru Lai Siangtho pen tom mahmah napi in, a lian 1 pan a lian 13 ciang om napi in, a tang zong tam het lo napi in, a hiang inah thu tuam mahmah inah, kua at hiam cih tuni dong kithei lo. A hiang inah seh li suah seh thum bang a thukimna bel Paul i at hi inah, leitunga scholar-te, biblical scholar-te i thukimna seh li suah seh thum bangin bel Paul i at hi ci inah, seh khat bangin bel hi lo ding hi ci. Hi lo ding hi a cihna pen Paul i at khempeuhte keimah mi siangtho Paul hi in ci inah, lai at suksuk a, gentehna inah i pawlpi kem i siapa Sia Len Bawi in nang lai 10 vei hong khak henla, Sia David Mungpi in lai 10 vei hong khak henla, i siapa Sia Thang Tan lai 10 vei hong khak leh, 10 vei tek na sim khit takteh, a min, a nuai-a min na sim ma-in a thupat dan le a thuluan dan na sim phetteh, a nuai lamah kei lai hong khak ci-a i siaten a min a thuh ma-in ah, hih bel kua at hiam cih telpah ding hi teh. I laikaih dan, i thuken dan, i thuluan dan khat kibang lo ahi ve. Bang dam maw, bang ci, koi ci cih i lai paizia khat. Tua mah banga hi lo ding hi a citen pen Paul i lai at 10, bu 13-te tawh kibang lo ahih manin hi lo ding hi ci. Hi ding hi a cite in Paul pil ahih manin a hi lo ding ma at hi ci. A kitel zo lo ding ma at hi ci. Bang hang hiam cih leh a mi Hebru mite in Damascus lampi panin Kha Siangtho in a kaptu khit teh, Jesu a muhdan kilamdang, Kha Siangtho muhdan kilamdang, pawlpi a muhdan kilamdang, tua ahih man tapidawte a muhdan kilamdang, gupngah nading thu a muhdan khempeuh kilamdang ahih cianga, Judah mite in ah, Hebru mite in ah, a mipihte in ah, Paul pen a diakdiak in ah, a Farisaipihte in amah pen a lungsim a man nawn lo hi ci-a mite kiangah a gen thang uh ahi ve. Damascus lampi pan a tuksuk takteh a lungsim a man nawn lo hi, ama thugen zong um kei un, a abnormal hi ci-a a gen uh hi in ah. Tua ahih tak cianga Paul pen tua banga mipite a khembawl uh hi. Tua ahih tak cianga Paul i thugen khempeuh pen san loh dinga mipite nakpi taka a si zung uh ahi ve. Tua ahih tak cianga Paul in ah keimah Paul cih khat pawsak kik kha leh, a mite in hih lai-atpa, hih pa mah hi lo hiam ci-a sang lo ding cih thei ahih cianga, Paul in amah ahihna them zong pholak vet lo. A lai-at dangte zong keimah Pasian nasem, keimah sawltak Paul, keimah Jesu hong sappa ci-a kipan in ah gengen napi in, hih Hebru Lai Siangtho tawh kisai pen keimah cih limlim Paul ahih lam a kilang lo dingin ah Paul in a at hi ci in ah, seh li suah seh thum bangin sanga, kei bang za ah za a um hing, Paul i at ahih loh nading a hang om lo a, Paul i at ahih nading pen nungzui tampi takte le sawltakte lakah zong Lai Siangtho sungah Peter nangawn Galati Lai Siangtho atna, i sanggampa Peter nangawn cinah lehtai sawm haihai mi lakah ka tai ek ci hi. Jesu tawh kudai-a nasem khawm, kum 3 val kithuah khawm Peter nangawn pen gupna thu tawh kisai-ah Galati mite le a Jew mite le Gentile-te mai-ah thukham khawng lehzuih nop kawma, a Gentile mite khawng tawh an ne khawm nuam lo inah, a Judah ngeina khawng a zat sawm takte Paul in hih the pawl a deu leu vet lo, kiniamkhiat vet lo. Deihtak Peter tai giap ahi ve mi lakah. Tua ahih maninah Hebru Lai Siangtho sungah Piancil pan Mangmuhna dongah no na koici mu hiam? I Lai Siangtho pen tomkim cingtakinah singkua cian bang kiciang phitphet ahi ve. Hebru Lai Siangtho sungah sawltak zong gen, siampi zong gen, kamsangte zong gen, pu le pa khang pan, Abraham khang pan upna zong gen, tua khit tak ciangin tuuno zong gen, biakpiakna tau zong gen, Hebru Lai Siangtho limlim. Budangte tawh kilamdanna pen nampi kua bang pha hi ve. Nampi kua bang pha in a hoihzaw cih limlim pen 13 bang om hi cian ahi ve. A hoihzaw biakna tau, a hoihzaw tuuno, a hoihzaw siampi, a hoihzaw thuciamna ci, a hoihzaw bekbek 13 bang om inah. Kei bang i Lai Siangtho bubup ah gupna thu tawh kisai, hotkhiatna thu tawh kisai, tomkim cingtakinah a kician mahmah a kilpen teng a kimuhna Hebru Lai Siangtho hi ci-in ka mu a, a zomah bel zawmah hi kha dingin ka lamen hi. Tua hi tak ciangah hih pen Paul i at mah hi hamtang a, bang hang hiam cihleh a mipih Judah mite inah bang pan hong panpah hiam cihleh dena, hehpihna tawh khatna en kik pak lengah Hebru lian 1 a neu 1na pana, aman bang tawh hih Hebru Lai Siangtho message introduce hiam cihleh Jesu pen Pasian ahih dan, Moses sang, kamsangte sang a liatzawk dan, Messiah a sang lo Hebru mite in Jesu a san ngiat nadingin nakpitak vantung mite sang a lianzaw, Moses sang a lianzaw, kamsang khempeuh sang a lianzaw ci-in deihtakin Jesu message-na tawh hong pankhia hi. Khatna i vekpi in khatvei simkhawm ni, khat, nih, thum. A beisa hunah En pak leng hiah Hebru lian 1 a neu 1 pan 3 sungah a tomin gen leng, Piancil pan Mangmuhna dong kikal sung cingsak lian ahi ve. En phapha leng cik semsem. A beisa hunah Pasian in kamsangte zangin i pupite tungah a cih takteh kamsang bek hi lo. Pupite, upna a pupite Hebru sunga Abraham pana a sut suksuk. Tuate bang ci hiam cih leh lam a tuamtuam tawh a cin tampi tak huam ta e maw. Mei tawh ahi zonginah a tuamtuam tawh lim le na lamdangte tawh mite tungah gen. Tuate bang ci, a khenkhenin thu gen ngei zo hi ci. A dawldawl Eden huan pek pan Pasian in kumpite, kamsangte, siampite, thukhente zangin thu hong gengen hi ci. A nihna en phei leuleu leng bang ci hiam cih leh, tang nihna ah simkhawm dia, khat, nih, thum. Ahi zongin Hei, Jesu pen Pasian Tapa hi. Tu dong Judah mite tampi takin Jesu Messiah hi lo hi ci a sang. Tua lai pekin a naksan ding dan. 2010 in ka sang uh ah MTS ka kah lai-in Judah mite guk hong pai inah, khatpa bang PhD ngah, MBBS a man leitungah, a thasang tal bang san velval inah, in khuam bang deihtak tatek le zau khuam bang khang liang le kilam a muanhuai velval khat inah, ka pianthak ma-in leitungah mi nam nih bek om ci mawk. A bang nam nih, en Zomi sungah zong khenkhen nuam lai. A bang nam nih cih leh Judah mi le Judah lo mi ci ziau. A lungtang uh a kiphatsak ding dan ngaih dih, ngaihsun leng. Amau lo khempeuh nam khat ci ziau. A lungtang uh, amau i seih ni seih tha a na khat ding dan mate, a kiphatsak ding dan uh. A hiangin Jesu ka san khit tak ciang ka ngaihsutna, ka muh dan khempeuh kilaih hi ci. Nidang sangin gupngah mi ko Judah mite lakah khang zo a, ahi hangin nakpi takin thu hong ngetsak un ci-in ah, a a mimal guk un ah genin tua pa in lim gen pha deuh hi. Amau pen siavuan khawng a, psychology khawng pana, doctorate ngah chemistry khawng pana, leitung lam pana mipil vive in Jesu a san tak ciang uh a, a nasep uh nusia lianlian in ah mimal guk hong pai in ah ni nih sung bang hun nuam ngah khawm in ah ka cih tak ciangin ah hih lai ah bang hiam cih leh hiah Topa Jesu a meisetna pen ahi zongin tu hun nunung ciangin a cihteh tu hun ah leitung vantung na khempeuh a bawl in a zat a cih takteh Jesu pen na khempeuh a bawlpa hi cih a huai kikik ahi ve. A kitelsiam diak huai. Jesu pen tua Mary gil sunga Nazareth a khang Bethlehem a suak Calvary mual a si pen vantung a bawlpa na khempeuh a zatpa hi. A tawpna ah na khempeuh a luah dingin a seh Tapa zangin eite tungah thu hong gen hi. A cihnopna ah singlamteh tungah a si pen Pasian in hong it ing cih a tawpna hong genna hi a ci ahi ve. I man kha diak guai. A masa a kipat cil pan a khenkhenin Pasian in i pupite kamsangte tung pan thu hong gengen. Pasian in lei le van na khempeuh leitung bawlin na khempeuh bawlin a zat. A tawpna na khempeuh a luah dingin a seh hi lai. Tua Tapa zangin thu hong gen hi ci. Hong koici gen a thumna en suk ni. Tang thumna ah i vekpi in a simkhawm leuleu ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. A kammal thuktakin Topa Kha Siangtho in mihing gensang a tel zaw in hong gengen hong laklak lai ta hen. Hih lai-ah gen beh lai hi. Tua Tapa in, Jesu in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah hong pua in a cih takteh Jesu a meihset luai ta hi ve. Halleluiah. Pasian lim taktak mah hong pua in ama kampauna tawh leitung buppi pai-in a kip hi. Tate i thubulphuh ah hiah bang ci hiam cih leh, mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin, hih lai-ah a lom a tanga hen ahi ve. Tangkhatna Pasian in mite tungah a khenkhen a khenkhenin thu hong gen hi. Tua tungtawnin a Tapa pen lei le van a uk a, a bawl, ama tungah thuneihna a khempeuh a piak a Tapa tawh eite tungtun thu hong gen. It mahmah pawlkhatte tungah nakpi taka thupha bawl in. I bawl khit tak ciang midang khat kiangah, tua teng khit ciang hong it lua cih ngam lai le bel ama thu ahi ve i cih dan e. A kitel dia. Tua zah val ei Zomite hih thei le ka pheisa hong eu nuam ing cin. Kuamah bel kieu, letmat khat cia zong kieu nai sam khang in a. En, deih taka mi khat it lua in thupha bawl in. I bawl khit takteh nidanga a ngaihsut tawh bel tun, tu ngawngaw ciang bel hong it lo a cih le bel ama thu hi in ci. Cih bel mi kiang khat khawng gen thei ve. Bang hang hiam cih i hih theih tawp lak khin i kisak takteh aman tel hamtang ding hi cih i khamuan mahmahna, i lungkim mahmahna khat om khin ta ahih manin. Tua ahih manin hih lai-ah zong Pasian in ah a tawpna ah tang nihna ah ama Tapa tawh hong itna hong gen hi. Aina, hong itna hong koici gen, singlamteh tungah a Tapa sisak cih val itna dang om ding hiam? Halleluiah. Ahi zongin ci, a thumna taisuk kik leuleu ni in ah, mihingte mawhna panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. Hih lai-ah a tang khatna ah gen a, tang nihna Jesu hong paisuk gen, tang thumna a tawpna Jesu si-in i mawhna teng a siansak gen, tang thum a tawpna pen ah tu nangawn a Pa taklam a tu a ei a ding a hong thumsakna. A vekpi in hih tang neuno tang khatna pan tang thumna a gen mang hi. Tua ahih manin i thubulphuh om mah bangin Jesu sawpsiang khit mawhna. Denin thu masa i gen, mi nam nih pha ding hi hang ci hi hang ei lakah. Pawlkhatte vantung a tung khin, pawlkhatte tung nai lo. Siang gen mahmah leng pawlkhatte mawhna mai khin, pawlkhat mawhna mai nai lo. Gen lai leng pawlkhatte vantung tun nadingin bangmah sep kul nawn lo. Pawlkhatte tawm khat mah hanciam tohtoh kei le tung kei kha leng. Tua le Jesu maisak khit mawhna bang ai tam? Tua le i mawhna a mai nangin thum kul lai lo maw le? Mai khin ahih leh thum a kul dia guai? Kul lo ding bang ai ve mate. Thum kul ai ciang mai nai lo ai ke maw? Ai dia. Tua le a koite thum ding, a koite thum lo ding ai tam? Na ngaihsun ngei aw, kei buai ngei peuhmah hi ngei. I mawhna teng maisak, halleluiah ci kei in, tua a mai khit tak ciang a la ei kilamdang lua tuan lo a. Mi mai a bel kilamdang thei mah ni. Pasian mai-ah hih pen mawhna pumpi hi. A tawm a tam bel kilamdang inteh. A hiang Pasian mai-ah a siang vilvel kua om mawk ding hiam? Na zu nek pan, na zate pan khawlkha mah ni teh. A hiang na lungsim mawhna nang koi-ah hemkhia thei tuan? Lucifer vantung khinsa nangawn Pasian a dem nop teh lungsim mawhna hanga lei-ah a khiasuk kik Pasian in tu dong a lungsim laih lo aih takteh, piangthak khinsa lungsim hoih lo tam ngel ve hang e, a hoih om mel khang ci leng zong tam khialh khol lo ding. A hoih om mel khang ci leng zong tam khialh khol kei ni. A piangthak tata khong gilo thei lai hang. Lam la hat, vak la hat, han la hat, mi gensiat la hat, a ci dan. Thunget la hat. A tua a lam hat khol lote zong mi gen zong hat lo lel in, a sumpi piak lam le a kikhop lam zong hat lo lel e. A hat vanglakte a lam la hat, a kikhop la, a sumpi piak la hat, sai la hat. Hong sukha luai a. I gen kei zong ahi veve hi lel i ven mate. Tua i hi ngiat, i kilaih ciang hi lo ahi ve van i tunna pen. Ei pen ei bangmah hin, i hi bangbanga i tun nading Jesu tua munah a na sih khin man ahi ve. Tua hi tak ciangah hih lai-ah mawhna mai khin a cih pen nu le pa, u le naute, leitung bup hell i tun nading mawhna a mai khin ahi ve. Khut beng Jesu pahtawi ni. Lungdamna Johan lian 1 neu 29na ah Topa Jesu in tuiphumpa Johan hong pai a galmuh takteh, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno hua lai-ah hong pai hi. Hong pai hi. Thuduh gen mahmah leng bel pua nai lo. Tua ahih tak ciangah tua siksan in ah, pua nai lo ahih ciangah siksan in ah, i Lai Siangtho version pawlkhatte ah leitung mawhna a puakhia ding Pasian tuuno ci hi. Man lo ngiat hi, zong khial hi. A puakhia, pua nai lo napi in puakhia hi. Pua nai lo napi in puakhia. Ei pau zong tua tada, tua grammar om ahi ve. An ne nai lo a hiang ne ta. An kithuk in ah, hiah vekpi a thuk, innkuanpih teng vekpi a tu, thu kingen khin. Pawlkhat ten ne ta, sikkeu i lak lian le phone pai. Hello, ci-in a phone le ne, nang bang hih na hia, ken an ne. I ne nai a guai. Ne nai lo, i kam a om nai lo, a hiang an nek ding cih lo, a vai dang om nawn lo ci-a an ne. Khat in hong, den ciang hong leuleu, un, na khawl pak o maw, ken an ka nek laitak hi. An ne le an nek laitak kibang. A kitel dia guai. Ei pau ah zong. Ci se leng Mangpau ah zong present tense le present continuous tense pen alternative a kizang thei ei ve. Ken an ne, an ka nek laitak, kei lam pai, lam pai laitak, den cianga ciah ding, kei ciah, ka ciah laitak hi zong kici thei ei ve maw. Tua ahih manin ah Jesu pen BC 700 lai pek pana hong pai ding kigen, hong suak, a suak hi zaw kum 30 dong om kik ei. Kum 30 a cin lian takteh nang le kei adin siampi lian pen sem dingin vai hong kipanin, tuiphumpa Johan khut nuai-ah khut nga dingin hong pai lian takteh tuiphumpa Johan in tua Pasian geelna teng siksanin, kiphum nai lo, mawhna zong pua nai lo napi in a puakhiapa a cih pen tua hi. A kitel dia. Pua nai lo, si nai lo, a hiang a puakhiapa, tua lo hih ding dang aman nei nawn lo hi. Tua hi tak ciangah tuni tak bang dena nai 7 le lang khawnga pen kei ka kikhawm, kei kikhawm ing zong ci thei hi mawk na hi ve. A grammatically lianin khial lo. Kei kikhawm, ka kikhop laitak hi zong ci thei. Tua mah banga tua lian hong zangin ah, a iang, Farsian pawlkhat ah kideihkaih in a puakhia ding kici kha in ah, puakhia ding hi lo a, i loka i a pikute sawng tua daw tu ta nge. Halleluiah. Leitung i mawhna a puakhia Pasian tuuno. En un, nu le pa, u le naute, hih lai mun santak ah mihingte mawhna, a mawhna panun a siansak khit ciangin, hih gual bekbek ah hua lai full stop khat zong om lo. Mihingte mawhna panin a siansak khit ciangin vanglianpi Pa Pasian taklam vantungah tu hi. Halleluiah. Gual khat in a pin a lom a tanga gupna thu nuaikhia khin mang ta hi. Bang hang hiam cih leh i hell tun nang mawhna Jesu in siangsak. On lau, nang nong pai leuleu dia lau. Ei unau mah kisam pahpah ni hi na. Hiah sanggampa Muan Lal i mawhna siangsak gentehna in hih lai-ah ngam. Amah hih pan suak, suak in ah hong khang toto, hong khang toto, kum 17 khawng a phak tak ciang tuni ah gupna ngah. A gupna a ngah takteh a mawhna a mai pan maw guai? Mai pan lo. Hua, a suah ama Jesu si a, Jesu in pua khin ta. A kitel dia. Tua pen aman suak in khang toto, khang toto in kum 17 a phak ciang aman phawk. A phawk takteh mai maw, a mai khit lam phawk? Tua hi ei. A phawk takteh a mawhna mai maw, a mai khit lam nung phawk? Amen. Tua hi tak ciangah leitung mi, mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin, Muan Lal a mawhna pan a siansak khit teh, Jesu Muan Lal suah ma pekin, nang le kei i suah ma pekin, Topa Jesu Calvary singkhuam tungah a sih, a si a luanin leitung mawhna, nang le kei i hell tun nang mawhna a siang khin ta ahi hi. A kitel dia. Tua ahih manin i thubulphuh pen Jesu maisak khit mawhna, Jesu sawp siang khit mawhna, Jesu sil siang khit mawhna. Aina, tua hi tak cianga Topan tel citak hong telsak ta hen. Sanggampa munah nang na na kinga inla, i suah ma peka Jesu si khin ta hi. Tua Jesu si inah ei suakin khangto, khangto in kum 15, 16, 17 takteh Jesu kei tangin si, ka mawhna tangin si cia i phawk takteh a si teng tung hi lo a, oh, a na mai khin maw, a kitel dia. Tua hi tak cianga tunin Jesu sawp siang khit mawhna pen bang hiam cihleh nang le kei hell hong tun ding mawhna ahi. Khut bengin Jesu pahtawi ni guai. Nang le kei hell hong tun ding mawhna pen Jesu in sawp siang khin ta hi ve. Sanggampa Muan Lal, hell a tun nading mawhna pen Jesu in sawp siang khin ta. A hell tun nang mawhna a sian khit lam aman kum 17 a phakteh, kum 17 zong pha nai lo, sau ci luang, 15 ci kik ning. Kum 2 dok kik. Kum 15 a phaka aman Jesu sang. Tua a sana a mawhna mai hi lo, gen phapha nuam ing. A sana a mawhna mai hi lo, kum 15 a phakteh mawh mai khin ahi lam tel pan phing. Amen. Tuate amah siang pan hi lo, a sian khit lam nung tel. Khut beng ni, Topa pahtawi ni. Halleluiah. Tua hi tak cianga dena i sanggampa Thang aina, Thang Tawng lasak mate. Thang No. Kei hong zuan photphot in. Halleluiah. Na zu na sa nusia in hi lo. Kei hong zuan photphot in. Amah zuan photphot in. Oh, Jesu kei tangin a si maw. Halleluiah. Kei hong zuan photphot in. Tuate bang ci, kong kikhelsak ding hi. Theology thukpi tua lai a mai aw. Siangtho ah amah zuan maw, i zuat khitte siang. Theihna piang awk kik zel hi ve. Awk lo din Topan thupha hong pia hen. Van zangtak a omte din Topan thupha hong pia hen. Zangtak a om ding i tak, i cih tak ciang zau len ding hi peuhmah lo. Ama itna tel semsem leng ama lungdam sok nopna khang semsem hi. Tua hi tak ciangah sanggampa pen a suah nang le kei in zong kituat leng kum 15 i phak takteh, ei kum tantek, Jesu gumpa le honpa in i san takteh i mawhna a mai pan hi lo a, a mai khit lam. Ei a siang pan hi lo, i sian khit lam. Halleluiah. Vantung a tung ding, a tung pan ding hi lo, a tung thei lo ding i hih khit lam. Tua leh a bang ni-a kitung pan hiam cih leh i upna bek tawh kitung pan. Tua leh a bangcite tung lo ding, up lohna bek tawh tung lo ding. A kitel dia. A bangcite tung ding, oh, Jesu hong um ei, hong um ing ei, nang kei tang dinga si maw ci. Jesu upna bekbek tawh sep hi lo, sep hi lo, hi leh mi kisial ding. Pasian hong piak khong hi ci ai ve Tedim labu ah. Sep hi lo. Muanlal in ah a kisem khin a up takteh, oh, gup ngah. Halleluiah. Tua leh a bangcite hell tung ding, a hoih lote hi lo. A kisem khin a um lote. Tua leh kua teng hell tung lai ding, leitung mawhna kipuakhia khin ahih leh up loh mawhna bekin hell hong tun lai ding hi. A kitel dia, a kitel dia guai, up loh mawhna bekin hell hong tun lai ding. Bang up loh mawhna? Jesu up loh, Jesu sep muan loh mawhna. Kei mahmah zong tawmkhat ka hoih deuh kei leh ci-a, ei i hoihna muanna ah Pasian heh mahmah a. Hei Pasian hehna themcik khat gen nuam lai hang in ah. Adam in ah Eden huan panin singgah nen dawimangpa thu a manna hangin Pasian heh cihtakin heh a, tua hangin hell a tung hi hang. A kitel dia. Tua hell i tunna ding panin a tapa Jesu tawh hong honkhia hi. Tua leh tun kuate tungah Pasian heh zaw hiam cih leh Adam luahsuk mawhna sangin a tapa a om lote tungah Pasian hehna lian zaw lai. A kitel dia. I suahtak nadingah a tapa hong sawlsuk a, tua Jesu tapa khat bek haza lo a hong piak. Jesu sep muang loin vantung tun nading kei zong tawmkhat mah hanciam leng, kei zong tawmkhat mah ka hoih kei leh ci-a a hanciam gaigaite thupha bawl a bat hang, tuate tungah Pasian hehna lian zaw a. Tua ahih manin Jesu um lo ahih manin, a hoih loh man hi kei in, Jesu a bulphuh loh, a up loh manin, Roma lian 3 a neu 27na, tua ahih leh bang bulphuh ding i hi hiam? I upna i bulphuh ding hi ci. Halleluiah. I upna i bulphuh ding hi. Bang koici up? Jesu kei tangin si mah hi. Ama sep pen kei sep beh ding om lo a, ka van tun nading kicing hi cih upna hi hi. Tua leh tun gen pha leng, hih lai panin Jesu in mawhna teng siangsak khin napi in, nang na san ni ni in nang vantung tung hi teh. Na san ni-a a mai a siang hi lo a, a sian lam na tel ni ni in nang vantung tung dingin Pasian in ciamteh hi. Tua i upna pen i vantun nading i qualify-na pen i upna bek hi guai. Vantun nading a yecin khat bekbek om in, tua pen upna hi a, sanggampa dena sawl uh sak mah bangin, kei hong zuan photphot in kong kikhelsak ding hi. Halleluiah. Na mawhnapi mah tawh amah zuan in, mawhneite a zongpa hi. Na mawhnapi mah tawh amah zuan in, amah nang le kei tang ding a sipa hi. Tuni tak hong kikhawm mimal kim khat ciat le online pan a ngaite zong, sanggam aw, nang le nang zong neu kisa ni teh, mite in zong bangmah in thu hong sim ken teh. Ahi hang nang hong thupi sim mahmah, Pasian in a tapa luang nang a dingin sum ngam ahi. Tua Jesu kei a ding hi ci phot ding, ci sin ding, na sungah mun hong la ding a, na tangthu kilamdang ding hi. Halleluiah, khutbetna Topa pe ni. Tua hi tak ciangah kei hong zuan photphot in kong kikhelsak ding hi. Mite sang i hoih zawk manin van a tung hi kei a, i bangbangin Jesu i zuat takteh vanah i min kigelhin, tua za hong itpa i theih takteh i sungah Kha Siangtho deihna le ci le sa deihna kilai toto in, Kha Siangtho tha na piak zawk leh Pasian min dawk dinga, ci le sa khawng na tha na piak zawk leh Pasian min dai dinga, Pasian takin a lo na hi ding hi. A hiang Kha Siangtho tha na piak zawk leh Pasian minthang dinga, a piangthak deuh, a vantung tung deuh, a mawhna siang deuh hi lo a, Pasian tahoihna suak ding hi. Topa ni tan cianin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua le tun hi a thumna ah hong simsuk leng, vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. Tua ahih man sanggampa Muan Lal tuni a a gup ngah ni a kipanin ah a tapidaw nuntakna khat veivei puk zel, hoi zel in om in, khat veivei pai lo khawl cip ap cip in ah, thungetna, lasakna, biakpiakna ah, Lai Siangtho simna, sumpi piakna ah thanem zel, nungtolh zel, hoi zel in, leitung tuihual bangbangin a nawk zongin Jesu sianthosak pen bangmah in ninsak thei nawn lo hi. Halleluiah, halleluiah. Tunin khat hong gen lai ning. Tun sanggampa Muan Lal pen hih pana piangthak. Piangthak in a gamtat dan khawng khat veivei Pasian deih bang lo thei ei ve. Theih le lai ve na piangthakte. I Zo, a min, a man a gen hang a min gen ding a na mahmah. I Zomi tun a dam lai Pasian hong zatsak mahmah Zomi bup phial in i theih i siapa khat in ah. Bang ci hiam cih leh, nipi ni zingsang khawng, pulpit tung khawng, hun zang ding khawngah i tut hang, i kiangate pangbuk khawng i tup bak nop hun tam veipi om mah ve. Piangthak bek hi lo, Pasian mizat mi tampi takte thei. Na pangbuk, na pangbuk ci lam lo. A sa thei om lai kha ni mate. Phadawm lai na pangbuk, na pangbuk a cih ciang om in tum bak a cih bel om nai lo. Hun nipi ni zing hi lai, hun zang ding khawng a i tut hang, i kiangate pangbuk i tup bak nop hun kei mahmah in ama mai-ah ka bil a ka zak. Ai, sia dangte khawng in kici ngam lo e, min, tua zah a lungsim sia maw ci, hong neu muh kha ding ngai ciang, ahi dan khat a kiom nuam e. Ahi dan khat zong ci kei nin, ahi lo lam a kiom nuam. Ai na, a man zaw bel tua hi. Tua hi tak ciangah, ai, amah bel, ahi bangbang gen lel in ah, gen, ahi bangbang gen in Pasian in zang semsem zaw lai. Tua, ei bel gen kei leng min a sia nong mu kha le ci. I gen kei zong a hoih a zong kimu tuan lo. Tua i kineih. I kineihna pen Pasian in sang thei lo zaw mah. Topa kei hun zang ning ka hiang ka kiangah khong a pang tum nuam mai veng. I cih khawng pen Pasian in i hih bang i uan khan pen a lungkim zaw ding na na hi na. Tua hi ciangah, sanggampa pen gina lo zel, a gamtat hoih lo zel, tua le na ngai vo he, Hebru a lian 10 a neu 10na ah. Pasian deihna bangin Jesu Khazih hong gamta in, ama pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang i hi ci. Khutbetna Topa pia ni guai, halleluiah. Tua hi tak ciangah sanggampa Muan Lal tun hi ciang tung ta, a pianthak zawh kum 15 ciang to ta, kum 30 bang ci ni mailam a kum a ding tawh tuat leng. Tua le a gup ngah ni-in pen, a gup ngah ni-in pen Pasian deih bang a gamtatna tawh gup ngah hi lo a, Pasian deih bang a gamta Jesu sep a muanna tawh a siang pan hi lo in a sian lam a man let kha na hih ciangah a kitelna, a sian lam nung theih. Tua khit zawh a gamtat hoih zel, hoih lo zel, hoih vat zel, sia vat zel. Aina, an khawng lim tan inah, thu khawng lim nget inah, kuaman hong kham i bawl kei leh i hehsuak gawp lai ci dan khawng a tang lote khawng ho i sang lungduai zaw kham i zaw thei lai maw. En, America kua hiam aw khat inah an tan ni pen a inn, ama lupna khan mai khat khawngin tawn khai la kheging khawng za la phaksa kongkhak sui phei. Ka an tan ni hi thei lo maw, Jesu min tawh hamsiat ding kai. Ci lian inah. Ama an tan ni pen a innkuanpihten lengla zong nei ngam lo. Maw. Texas pi ne hi na. A miuh gen nawn dan hi. In ama pen thusuak nei khawng hi, hi tuak dan lai ve. A thu pen koi pan suak hiam bel thei khang in maw. Thu pen a tuamtuam pan suak thei in. Tua hi tak ciangah hoih thei, hoih sia zel, hoih zel, sia zel. Na en lecin na gup ngah ni pan na sih ni kikala na hoih zel le na siat zel na tungah na vantunna Pasian in tawiteh lo. Tawiteh lo. Khatvei gen lai ni. Suah khit tak ciang kum 15 takteh gup ngah. Gup ngah khit takteh pai toto, pai toto, kum 21, kum 30 bang cing to. Mailam zong hoih lo mai de, mailam zong gen nai kei o. Pianthak le tu kikalah nak hoih loh lua. Ei hong en a Pasian min bang dai ci ni ei. Ahi hangin ah hong gen ning nu le pa u le naute. Na gup I gup ngah ni-in i gamtatna tawh vantung tung hi lo a, hong sepsak Jesu sepna tawh vantung hi i tunna pen. Van i tunna i siksan i foundation pen Jesu sepna hi. Jesu sep hang hi. I gup ngah khit ciang kum bangzah hi zong na sih dong nangawn, na leitung nuntakna a bei dong ciang pen i gup ngahna pen Jesu sepsa tung mah hi a foundation pen. Halleluiah. Halleluiah. A kitel dia. Tua ciang Jesu sepsa tungah kinga a, nang gamtat le kei gamtat, hoih le hoih lo, siangtho le nitah kinga lo hi. Vantung tunna pen a kitel dia. Thupha ngahna, angvanna, Kawlte bang le miatnata i cihte bel tuate hong kilamdang ding hi. Ta veve hong kibang lo ding hi. A iang, Korin nihna lian 5 neu 10 ah, eite zong leitung i pumpi ah i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in vantung Khazih tokhom mai-ah thaman i sang ding hi a cih pen i pianthak ma hi lo a, i pianthak le i sih kikal a i gamtat teng mat hong la ding hi ta hi. Ahi hangin ah i pianthak ma a mat la lo hi. I pianthak ni lian le i sih ni kikal a i gamtatna mat la ding a, tua mat pen thukhenna i Lai Siangtho a nampi ngate lakah nam khat ahi thaman hawmna ah thaman san le san lo ahi ding a, tua thukhenna pen tuu le keel, hell le van hi peuhmah lo a, tua hehpihna hun sunga gupngah nang le kei pen tuu le keel thukhenna nang le kei tawh kisai lo hi. Zomi nam nih Sente tawh kisaina kisai lo hi. Tuni in ah tuu le keel thukhenna pen hehpihna hun sunga gupngah nang le kei tawh kisai lo a, nang le kei in i tuahkhak lai ding pen i pianthak ni le i sih ni kikal a i gamtatna tawh kizui in bel hong mawk koih tuan lo ding a, van ah kitel ding hi. A kitel dia, lukhu nam nga om ding a. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin, siang khin ta. Sep khat nei lai e ve, Jesu in vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. Tun sanggampa Muanlal pen pai in ah, hih ciangah a nuntakna bei ci pak ni, hiah na ding lai hen la. Hih lai pan a gupngah ni lian pan nisim a nuntakna, nangmah keimah tek zong i nuntakna koih leng, Pasian taklamah tu in ah, sia hehpihna tawh nong pai pak dia. I siapa hiang ding leh, Pasian taklamah Jesu tu in gupngah khin, Muanlal tawh etteh leng maw, a gupngah ni a kipan a sih dong, Pa aw, maisak in, ka sisan tawh ka tatsa hi. Amen. Halleluiah. I Pa kiang thumsak den ci ahi ve. En leu cin a muanhuai dan ta zen. I hell tun nading mawhna a mai khit tak ciang nangawnin nisim i gamtat khialhna, bawltawm mawhnate a mai nadingin Pa taklam a tu in nisim a thu hong ngetsak. Halleluiah. Hong ngek bawl dan, hong khual dan, lam khat pan gen leng hong tel lua hi ven. Khut benna Topa pen ni. Amen. Aman Jesu in ka hotkhiat hang ama hoih man hi lo, keima hehpih man hi a, ka sisan hang ahih teh gina lo veve ding cih hong tel lua ahih manin Pa taklam a tu in nisimin hong thumsak. Hua lai-ah i Lai Siangtho thumna, tang thumna tawpna, vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. Halleluiah. Bang hi a tu hiam cih leh hih lai-ah i telkhialh lo dingah, gupngah kitel lo, khamuang lo, Jesu a sang lote a dingin thum lo hi. A sisan bel gupngah leitung mi khempeuh a dingin luang in, a thumna bel van member, van ingthong suhsian, van a min kigelh gupngah khempeuhte a ding bek a thum. Kitel mate, thum ahih manin, Pa aw, na maisak in, Ka sisan tawh ka hotkhiatsa hi, bang tengin thum hiam Lai Siangtho a tisen gen nawn kei. Thum ahih tak cianga i Pa kiang panin, i Pa lungtang panin a it mite, a tapa luang hi a tatte tungah a bei thei lo hehpihna paipai mawk ahi ve. A lamdang itna paipai mawk. Halleluiah. Halleluiah. A ci ve le Roma lian 5 neu 20na, khialhna a tam semsem le muanlal bang gina lo semsem a lianzaw hehpihna pia, a gina lo penpen a lian pen hehpihna pia. Bang cih nawn ding. Amen. Halleluiah. A iang a kihehpih diaiduai, hehpihna tampi tak a ngah pen uthuai maw, uthuai lo? Uthuai lo. Tua ahih tak cianga piangthak citak mel lo a tuk pulhpulh a daupai khawng i muna om lo, om lo i cia mu lo hi ve. Tua ahih manin gupngah kitel khit tak ciang gupngah nang hi nawn lo, tua za hong itpa tungah. Halleluiah. It thukin thumanna, cihtakna, anpal piakna, sawma khat piakna, kikhopna, thungen painate ah hanciam in ah hi leng kilamdang, kilamdang teitei hi. I lamet hun in bel zong kilamdang pah vava thei, kilamdang pah vava lo thei. Ahi hangin ta veve kibang nawn lo hi. Hun khat hong cin tak ciang kibang lo hi. Topa tehna khat ci ngei a cih tak ciang kibang lo mawk in, Topa in a kibang lo deuh ma zong koih mawk ahi ve. Halleluiah. Lungdam ei le sia, Topa in thupha. Lungdam ei Muanlal, Topa in thupha pen khutbetna pen ni le. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Topa Pasian in Pa taklam, Pa taklamah tu in ah eite a dingin hong thumsak hi cih pen kei bang ka et samsam Lai Siangtho mun sagih mun giat khawng a mu kai ve. Hong nawhsim leng Hebru lian 1 neu 3na ah, Hebru lian 7 a neu 25 ah, Hebru lian 10 a neu 12 ah, Efesa lian 1 a neu 20 ah, Luka lian 22 a neu 69 ah, Kolose a lian 3 a neu 1, Roma a lian 8 a neu 34, Johan masa a lian 2 a neu 1. Ngek, ngek bek ah. Johan masa a lian 2 a neu 1 ah, ka itte aw, na khialhkhak ding uh ka deih loh manin hih lai a hong gelh ka hi hi. Ahi zongin mi khatpeuh na khialhkhak uh leh, tua i bata pianna hoih peuhmah hi ve. Ei, a tamzaw in i zat zel ahih leh, mi khatpeuh na mawhkhak uh leh, bawltawm mawhna a ci ahi ve. Eite a dingin a hong thumsak dingin Pasian taklamah a tu a thuman Jesu Khrist i nei hi ci. Halleluiah. Manglai bangah sitni i nei hi ci mawk ahi ve. Ei lamah hong pang sitni khempeuh lakah a lian penpa Pasian Tapa Jesu, ka sisan ka luanna hi, ka si tawh ka leinu ka leipa hi, Pa aw ci-in Pa ziat lamah tun, tun zong tu. Halleluiah. Tuni a zong hong thumsak, zing ciang zong hong thumsak lai ding, laktoh ni dong hong thumsak lai ding. Tua bang i gen tak ciang pawlkhatte in a lungsim sung panin na koici dan a na na dawng kik hiam cih leh, no na lungsim uh om kha hia? Tua leh ei thum kul nawn kei ve maw leh, ci leuleu hi. Thadah lam ding vive. Na tang na duh hi a khehsa maw a cih dan a. Hi mah hi, Johan masa sungah nisimin thum leng i mawhnate hong maisak hi ci. Tua leh i thum tak ciang mai ahih leh guai, i thum loh teng a mai dia leh om phengphang ding ahi ve. Mawh pipi mawh lo i kisak tamzaw lai hi ve. I mawh lam zong i theih loh tampi om. I lup ding tak ciang i mawhna sayan teng sun thapai a teng kaikhawm cih mahmah om kei. Zing ciangah i sep ding i ngaihsutte ta nangawn a mang ngilhngilhte hi lai hang. Hi lai hi ve. I thum khak loh tampi om, mawhna pin maw i kisak loh tampi om. Tuate khempeuh Pa zia lamah tu-in hong thumsak a. Halleluiah. Ahi hangin ei mahmah zong Pa kiangah thum dingin Lai Siangtho in hong sawl hi. Ahi hang ei thum khak loh seh 10 suah bek hi lo in, seh 100 suah seh 10 zong hi lo a. a vekpi in Pa maipha i muh nadingin, tuni-in a gina lo penpen nangawn zong i Pa mai-ah i deih bang ngena suak taktaka i om theihna pen a sisan hangin luahsuk mawhna a mai khit takteh nisima i gamtat hoih lohnate nangawn Pa zia lamah aman panmun la-in na tu-in nisimin hong thumsak ahih manin, tua na phawk sialsial, tua i phawk sialsialin cing lo pipi mahin Pasian kiangah i deih bang pulak theihna khuan ngah hi hang. Halleluiah. Hong telkhia lo hong it tawntung i Topa hi. Khutbetna pia ni guai. Halleluiah. Tua ahih man nu le pa u le naute, tuni-in Jesu Khazih in ah i mawhna a sawp siang khit takteh i mawh kik laite nangawn zong a spia pat pen bang hiam cih leh Pa taklamah thu-in hong thumsak hi. A sisan tawh hong maisak khit takteh mawhna bawltawm, mawhna tawh kisai a spia pat bang paisak lai hiam cih leh Pa taklamah tu-in hong thum pheipheisak lai a. Hell tung ding i hih loh hang Pa maipha i muh nadingin nisimin nang le kei a dingin zia lamah tu-in hong thumsak Jesu ahih manin tua Jesu tungah lungdam koh loh ding bang dang om ahi hiam? Tua ahih manin Johan a lian 8 a neu 36na ah Johan in bang ci hiam cih leh, Tapa in note hong suahtaksak le maw, a suakta taktakte na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh ama sisan in i mawhnate sawp siang khin a, nisim ama hong thumsakna in i ngah ding dante hong paihkhiatsak a, i kilawm loh Pa i maiphate hong ngahsak a. Halleluiah. Tua ahih manin suaktate taktak i hih lam Topa in tuni-in mimal kim khat ciat hong theisak ta hen. Tua leh nang si lecin koi lai pai ding? A kua cite vantung tung ding guai? A kua cite vantung tung ding, ngaihsun dih ni le guai. A nunglam pekpek a te zong. A kua cite vantung i tung tam? A hoih i omna, i hoih loh dan a kibang lo bek hi na. A hoih i sak khat zong nang sang sia zaw thei mai hi ei maw? A hoih om lo. Tua leh hih ci gen leng, pawlkhatte hoih lo napi-in vantung dingin a kha uh muang, a lungsim uh tawldam. Pawlkhatte tuate sang hoih zaw napi-in vantung tun ding pen patau uh. Bang hang ahi tam? A tukhawm banga kikum bangin ngaihsun ni ei guai. Khat veng gen kik ning maw? Pawlkhatte in i tel mahmah hang pawlkhatte a mit pen kihei gawp lai uh a, lungam le kilawm. Hih ci gen leng, pawlkhatte pen hoih khol lo, a gamtat zong gina lo napi-in, a hiang si leh koi lai cih pen kisuanna tampi tak tawh lungmuanna khat nei. Ci se ni. Kisuanna bel nei mah, a hiang si leh bel vantung tung dinga muanna, khamuanna nei. Pawlkhatte pen mi pawlkhat sang hoih zaw napi-in a sihte pen vantung pen tun ngap lo pongmawk. Bang hang ahi tam? I nute lamah, kuan gen ding le a le. Nu nang nong gen dia, i nu Niang. Nu nang nong gen nuam hia? Nu Niang nang e le. Maw. A laigualte ne le. Dena ang dawng khat kuai pak a le. A kitelna, pawlkhatten hoih khol lo napi-in, zong kicing lo napi, amah le amah zong kicing kisa lo napi-in, si leh bel vantung tung dinga tawldamna muanna khat nei. Pawlkhatte leuleu mi sang zong hoih zaw napi-in, si leh vantung tun ngap lo kei. Bang hang ahi tam? Bang hang ahi tam tuate gel a kilamdanna? Bang e? Jesu i upna hang hi lam e le. Bang e? Jesu upna om le om lo. Lungdam lua hi, man lua na gente uh. Hih tawh kibang. Pawlkhatte pen hih gelin tuat ni na. Pawlkhatte pen vantun nading pen vantun nading pen amau gamtatna muti, amau gamtatna kibulphuh a tuat uh ahih cianga a kitel dia. Mi tampi tak sang a hoih zaw khang tun ngap lo. Amau hoihna ngai cianga kitel mate. Pawlkhatte pen mi pawl, mi sang hoih zaw napi in ngap lo. A man ahi ve tua zong. Pawlkhatte pen mi sang zong hoih lo zawkna nei napi in, nang na tua ci ve ci leng zong hong dawn nang om lo. Oh, cia i maizum a i kiang pan a tai zeza mel thei lo. Ai kei le heh bak nang tawh bang kisai hong ci thei maw. Mi sang zong kina lo zaw napi in, a iang si le vantun nading pen a lungsim tawldam bangah aman bang siksan hiam cileh Jesu sep siksan. A kitel dia. Thu khatin gen leng hehpihna tungah ding ahih man hi. Keima dinna Jesu suangpi aina. A iang tua mi sang hoih zaw napi in van a tun ngap lo teiteite pen thukham tungah ding, hoihna tungah ding, ama cinna tungah ding a kitel dia. Tua mah banga tuni inah eiteng lakah zong pawlkhatte zaza napi, theithei napi, hi mah ven, a iang kei hoih lo kaih ciang hi phei zel ahi ve. Siang gen leng cikin Pasian mai-ah hoih ngei ngap i hia? Pasian mai-ah cik a hoih ngei le ngaihsun dih le. Lai Siangtho tawh kian leng om ngei, hoih ngei ngiat lo hi ve. A sianthona kei a ahi ta, ahihna a hong neisak a, hong kawm maw hong neisak, hong neisak, halleluiah. Tunah lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. A huang bang huang, ama itna mong nei lo, a hehpihna bei thei lo huangah. Halleluiah. Tua hangah a muanhuai ahi ve. Ei bel muanhuai lo, ei bel kip lo hi ve. A iang ama itna bei thei lo, a hehpihna in mong nei lo ahih manin, tuni in nu le pa, u le naute, Hebru a lian 9 a neu 12na, Hebru a lian 9 a neu 12na i sim lai pak deh. Hebru a lian 9 a neu 12. Hong dawk ei le simkhawm ni guai, khat, nih, thum, nakpi takin ah. Amen. Khutbetna Topa pen e guai. Tua ahih manin ah, Jesu sawp siang khit mawhna pen hell tun nading mawhna ahi hi. A iang nisima a thum lai pen nisima i bawlte hi a. A kitel dia. Adam luahsuk hell tun mawhna pen a sisan tawh khatvei pen a tawntung a dingin kimang hi. A tawntung a ding kimang napi in bang hang pa zia lamah tu-in nisimin na sem lai? Nisima i bawlte nisim mahin Pa kiang thumsak. Halleluiah. Tua za hong ngek bawl Jesu hong ziazen khutbetna pia lai ni a guai. Ho, ho, ho. Halleluiah. Halleluiah. Siangtho pen munah a tawntung a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan, bawngno sisan va keng loin ama sisan va keng a. Halleluiah. A nuai bang ci lai, eite a dingin tawntung hotkhiatna. Tawntung hotkhiatna. Himalaya mawtaw pen mawtaw laisen kum khat kikhom ai ve maw, mawtaw laisen. Ei Kawlgamah kum nih hin. Kum nih nangawn zong laisen tu hun tung pahpah silang kum khat bel hi ziauziau kha ding ai ve. Kum khat, kum khat ahi a cin nak le laisen tu to zel. Tua laisen a kitu ni panin kha nih kha thum khit tak ciang a mawtaw sia cipin om ta le kum khat mah khom. Kum khat tawntung kizang le zong kum khat mah khom. A mawtaw hoih lo ei tak ciang a mawtaw laisen pen kha sawm le kha khat bek kikhom ci bang om dia. A mawtaw kian nawn lo. Ei Kawlgam bang le kanyana usimu pai sil in kum khat khom. Khatvei a tup pen kum khat khom hi mawk ei ve. A mawtaw pen a hoih zong, a hoih kei zong, a mawtaw kian nawn lo, a sil kitum kian hi mawk ahi ve. Tua lai ki-at le sil kitum kian. A hoih mahmah zong kum khat, a sia mahmah zong kum khat. License te tan tuni pan kiciah in ah, inn a tun khit tak ciang kum khat sung bup a kizang kei zong kum khat. Ahi hang a en peuhpeuh in ah, ka laisa hih bang mawtaw, nidang ciang ka lei zawh leng lei deih keite ngei, bang namte le hoih keite deda ci ding ahi. Tua mah bangah piangthak gina lote mi in hong muh tak ciang a pianthak ding khong ut lo khong om ahi ve. Ka pianthak loh Pasian thupha a ci khong om. Tua zah dong tungsak thei ve ang aw. License a tettan a kitusa, inn nuai a dainawl khong a bok deda, a peithep deda. Mawtaw khong et lawm vel lo, mawtaw ahi hang a sia ahi ve. A kitel dia, tapidaw ahi hang Pasian ta a gina lo, nang le kei hangin i pa min dai hi. Ahi hang a sia dai vet lo, a kizangzang tek uh, hih mawtaw na sia tak hi. Hih dan kei zong nidang ciang ka lei zawh le hih dante pawl ahi ve. Topa hong pia uh cia, mite thu ngetnget liang ding. Kawlte bang le tumia aya a ciah tua awng mate. Pasian min a kilangsak vangvang dei ve, Lai Siangtho hong deih. Tua hi tak cianga, kaniana u simu pan sila tup lian nak le, a mawtaw a hoih zong kum khat, a sia zong kum khat. Bang hang hiam cih leh tua lai kiat le sil kitum pen kum khat a dinga kitum hi. Halleluiah. Nu le pa, u le naute, Jesu sisan hangin nang le kei in ah tua sisan hanga i ngah hotkhiatna pen i lawp sung hi lo, i hoih sung hi lo, i sianzawh sung hi lo, i thahat zawh sung hi lo, i upna a hat sung hi lo a, a tawntunga dingin a kikhom ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna Hebru a lian 10 a neu 14 en lai pak ni. Hebru a lian 10 a neu 14 pen tha ngah lua hing. I vekpi-in simkhawm dia, guai, nakpi takin khat, nih, thum. Halleluiah. A ngaihzon khatvei lai. Mawhna panin a siangthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi. Mawhna pana ei siang hi lo, aman siangsak. A kitel dia. Mawhna pan ei siang hi lo in aman siangsak, bang hang siangsak? Jesu sisan hang siangsak. Aman hong siangsak khin zo. A kitel dia. Mawh neite Jesu'n ngai hi, kei nangawn a mawhpi ma, bangci, vantung a hong lutpi hi. A mawhpipi vantung a lut ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ni. Denai sanggampa lasak mah banga hong pai in hong siangsak ning ci mate. Kei hong zuan photphot in hong kikhelsak ning, kikhelsa pai ding hi lo. Ei kikhel khawng aman sang lo. Ama khel bek sang. Ei kisiansak khawng aman sang lo. A tapa Jesu sisan tawh ama siansak bek siang a sa hi ei. Mi citak ngel pawlkhatte min ama puan bangbang a sawp hang aman siangsa lo, sawp kik. Cih khawng mai ve. Ka theih nunga khat bang a puan kisawpsa khat in nawk kha leh sawp kik. Hi zen a keu nangawn sawp kik. A khut tawh lawn zong hi lo, puan khawng tawh tawm bek kinawk kha leh huih ihmut khawng a sawp loh phadawm lai sang. Aman siangsa lo, sawp kik. Tuni-in Pasian in nang le kei zunek zate pana i khawl maimai leh mi sang a hoih zaw dana om dunduna hih kei khawng tawh aman siangsa lo. Ama siangsak pen Jesu sisan tawh kisawpte bek siang a sa hi. Halleluiah, halleluiah. Ama siangsak teng bek mah van a tungsak ding pa hi. Tua ahih manin ah kei nangawn a mawhpi mah vantungah hong lutpih hi. Nu le pa, u le naute, a mawhpipi mah vanah a lut ding hi ve. Kei hong zuan photphot in kong kikhelsak ding hi. I mawhnapi tawh amah zuan dingin tua i zuat takte lei a om lai napi-in vanah i min gelh ta a, van member vanah ingthong susianah i min kigelh a, mawh neipi mah vanah tung ding hi hang a, tuni-in nang le kei mawh neipipi mah tuni-in ahi lel tawh a bat hangin a olsiau in i ngah nadingin Jesu luang i beilawhna ahi hi. Tua ahih manin mawhna panin a siangthosak mite khatvei bek biakpiakna bawlna tawh bangci na en leucin dena hiah Muanlal tawh gente siangtho paisuaksak. Tua siangtho paisuak pen Jesu i thumna hang hi lo. A kitel dia. Topa Jesu in a thum kei zongin a kisiangsuak hi. Bang hanga hong thumsak hiam cih leh thum ta kei leh vana i min kiphiat lo ding. Bang hanga hong thumsak hiam cih leh gina lo pipi a thupha i san teitei na. Halleluiah. Hoih zo lo pipi a Pa maipha i ngah teitei nadingin hong hehpih in Jesu in Pa kiang thumsak a, i siangtho pa i suakna bel khatvei ama siluanna hang hi zaw hi. Tua hi ciang la phuak pan bang ci? Manpha si tawntung manpha si, tun kei a ding manpha. Ngaih luai ven tua la, a tua ban sa leng. Tua si hang bek ka kha tawldam. Tua Jesu si i ngaihsut kik tak ciang khawng kipalh kik zo pan ahi ve. Tua hi kei leh i gamtatna khawng tawh leh i kha tawldam vet lo. Nuei nuak kha. Khangno nuak khawng siaten mai et haksa peuhmah. Khat veivei mai et sawmsawm leng nuak semsem, khat veivei kitheih mawh bawl leng a dan khat om vet ci dan khat. A diakdiak siamna thei le a kizang thei deuhte pawl bang maw. Ei khawng nuak kha leng Pasian in dang khat khawng pheksa elzena zang thei zaw vang lakinah. Upa nuak ci khawng. Numei makai nuak ci khawng. Nuak khat lungsim sia hazatna, muhdahna, etsatna, guai tua hazatna khawng, mi khawng lawhcingin ei i lungkim lo kei pen koima pan hong pai hi kei ve aw, a dawimangpa zong hi kei ve. Ahi a leitang ngiat a tua na mai ve. A hun teng paw leklek hi le lai ve. Hong pai tawm hi lo, a omsa peking a kiphauh ziau. Tua hi tak cianga nang le kei pen, tua Jesu si hang bek, tua si hang bek a i kha a tawldam ahi ve. I gamtat i ngaihsutna hang hi peuhmah le i kha tawldam peuhmah lo, kei maw cing nawn keng, hoih zo nawn keng, gina nawn keng cinah i lungsim i kha tawldam zo peuhmah lo hi. Ahi hanginah tua Jesu sisan hangin i kha tawldam hi. Halleluiah. Halleluiah. Man mah, gina kei mah teh, gina kei mah ing, cing kei mah hang, gina kei mah teh, hoih kei mah ing, gina lo mah hi hang, mi mai-ah, Pasian mai-ah Jesu Khazih hangin a siangthote hi hang. Halleluiah. Tua si hang bek ka kha tawldam. Bang hang maw? Mawhna teng beisak, hell tun nading hua pan bei khinta. Tua ahih manin hell tun nading hih pan bei khinta, na gum ngah khit zawh na gitna lo hang, a gina lo Pasian tapa, Pasian tanu. I gitna loh za zong hamsia kamsia lo lai, bang hang? Jesu in nisim hong thumsak lai. I kilawm loh thuphate in ei hong ngak lai. Khut bengin Jesu pahtawi ni, i vekpi in dingto ni guai. Halleluiah. Tuni takinah Topa tungah nakpi takin lungdam ko khawm ni in, manpha si, tawntung manpha si. Nang le kei i ginat loh pen ni in zong tua Jesu sisan manpha hi. I lungdamnate khatvei ngaihsun kikin, Topa hong itna, Jesu Khazih in nang le kei adingin hong sepsakna, tunin tua Jesu si a luanna hangin nang le kei in midik i tanna, Jesu hong sawp siangsak khit mawhna pen i hell tun nang mawhna ahih manin, tunin Jesu na santak ciang na mawhna a mai pan hi lo a, na mawhna a mai khit lam a sang na hi hi. Tua hi takte hih la sa in ah Topa tungah nakpi takin lungdam kohna nei khawm ni. Cing lopi, hoih lopi mah in a ta dingin Jesu si hangin cing veve hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I khutte lamto ni, mitsi in ah Topa liatna pia ni, Jesu pahtawina pia ni. Singlamteh a kikhai laitakin ama kei kikhai hi. Tuni in i lungdam kohnate tawh tua Jesu pahtawi khawm ding hi hang. Ura ba ba ba. Manpha si tawntung manpha. Amen. Halleluiah. Tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka Na mitkhai na bawl thei hiam? Singlamteh tungah ama kiang mawh nei lo pa, mawh nei pen pa bangin guallelhna thuak a, a kuaktang a kikhai tua manpha si hi. Hei Jesu aw, na sisan manphatna mimal kim khat ciat hong telsak in. Kha Siangtho aw, ra pa pa sa ka ri da da la pa pa pa. Ho ri ki na la la pa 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 sa ra pa pa. Nong a la in sa ni a manpha bel sisan. Maw Pasian in ci. Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin. Note. Ora mama sikira ra papa. Oh, ka ta sisan ka pua. Halleluiah. Ka pua. Oh, sanggam aw, midik i tanna hi. Mihoih i tanna hi. I tangthu hong laih tua sisan hi. I khamvui hong ngen tua sisan hi. Oh, i Pa maipha ngahsak. Oh, tuni-in ah zong i dikna, tuni-in ah zong i siangthona, mihoih i tanna. A cimawh lungsim le pumpi. A cimawh lungsim le pumpi. Si ding a lung zong hi. Si ding a lung. Tua Jesu kiang tuni takin a thakin ka lungdamna pulak nawn ning a cite, a mailam hong pai in. Topa kiangah i lungdamnate pulak ding hi hang. Halleluiah. Tua Jesu tungah lungdam kohna thak na pulak nop leh a mailam hong pai in. Hey, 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 hey. Ora pa pa pa. Topa tungah lungdam kohna lui ding hi hang. Hey, siara pa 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 pa. Hong pai in, hong pai in, Jesu sisan pahtawi ding hi hang. Na tangthu kilamdang ding hi. Na maban kilamdang ding hi. Jesu sisan vangliatna in na khamvui muanla ding hi. Na puak na tate thupha pia in. Na innkuanpihte thupha pia in. Jesu sisan vangliatna. Hey, aw lamdang hi. Aw siara pa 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 pa. Gupna ngah nai lo innkuante a ding zong thum ni. Gupna kitel nai lo i sanggamte a ding zong thum ni. Innkuan kim in gupna i ngah kim nai hiam? Nu le pa, u le nau, i pawlpi bup a ding thum ni. Hey, siara pa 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 pa. Hey, deih khempeuh lakah a ngeihhuai pen innkuan a gupna kitel ciatna. Hey, i biakinn Topa tung kikona nei khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Ra pa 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 pa. Oh, ra pa pa pa, sa ra pa pa. Oh, ri ki da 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 pa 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 pa. Oh, ra pa pa pa, ra pa pa pa. Oh, sa ra pa pa pa. Hey, i mawhna khempeuh hong maisak hi. I mawhna khempeuh hong maisak hi. Mawhna nei lo bangin hong ciamteh hi. Mawhna khat zong nei lo bangin hong ciamteh hi. Hong siangthosak hi. Midik in hong sang hi. I cinlohnate a vekpi in hong maisak hi. Hey, siara pa pa pa, sa da da da. Oh, ra pa pa pa. Oh, ra pa pa pa, sa ra pa. Na sisan vangliatna Topa. Nong itna lian lua Topa. Nong itna lian lua Topa. Nong itna lian lua Topa. Oh, ra pa pa. Midik in hong sang. Mihoih in hong sang. Mawh nei lo in hong sang. Jesu hang hi Topa. Jesu hang hi Topa. Jesu hang hi Topa. Ka lung uh dam lua e. Ka lung uh dam lua e. Topa aw, nong hotkhiatna hang lua e. Jesu aw, Jesu aw, Jesu aw, Jesu aw, Jesu aw, Jesu aw. Ra pa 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 pa. Oh, ra pa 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 pa. Jesu aw, ra pa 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 pa. Oh, Topa nong itna sisan hangin om e. Oh, ra pa pa ra ma pa pa sa ra pa pa pa. Topa nong itna, oh, kote tangin nong sihna. Jesu aw, nangma sisan hi. Midik ka tanna uh hi. Mihoih ka tanna uh hi. Ka khamuanna uh nangma si hi Topa. Ka lung uh dam lua e. Oh, ra pa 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 pa. Oh, ra pa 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 pa, sa ra pa pa pa. Ka mawhna uh nong maisak a, ka lung uh dam lua e Topa. Midik in nong sang a maw, mihoih in nong sang a maw. Lungdam lua e Topa. Ka mawhna uh a mai kei a maw. Vantung tum dingin ah kote mawhna vekpi a maisak. Misiang in nong sang, mi mawh nei kei lo nong sang a, ka mawhna nong maisak a, ka khamuanna nangma sisan hang hi. Nangma sisan hang hi Pa aw. Ka lungdam lua hi Topa. Oh, sara pa pa pa. Jesu, ka lungdam lua hi Topa. Ka mawhna vekpi nong maisak a, ka vantunna uh zong nangma sisan hi Topa. Hey, sara pa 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 pa. Oh, pangpa phulkhia. Vantung la i sani a pan a bel si. Khat vei lai mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi. Hey, mai zo ni maw tua sapi. Hey, ahi a manpha sin sawpi. Hey, halleluiah. Mawhna teng puakhia hi. Mawhna teng puakhia hi. Na mawhna teng puakhia hi aw. Nangma mawhna hi. Na mawhna puakhia hi. A vekpi a puakhia hi. A vekpi a puakhia hi. Hey, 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 hey. A vekpi a puakhia hi. Hong maisak hi. Hong maisak hi. Ama sisan hi. I siangthona. Ama sisan hangin siang hong ci. Lamdang lua, lamdang lua, pa dong ina. Oh, pa, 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 pa. Oh, pa, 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 pa. Na khitui Topa nui. Hey. Oh, mawhna ka bawl tampi ka thei. Hey, tuate mai zo ding maw? Ken vantung tung ding kicing ding maw? Hey, mai zo diam tua sap. Hey, hey. Ahi a manpha sin sawpi. Jesu sisan. Jesu sisan. I siangthona tua Jesu si. Pa aw, nong itna thuk takin hong gen. Pa aw. Hey, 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 hey. Oh, mah hi na ci leh mah hi Topa. Mah hi na ci leh mah hi Topa. Oh, sara pa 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 pa. Pa aw, ka mawhna nong maisak a. Midik nong sang a. Jesu aw, na sisan manpha tuam lo. Hey, halleluiah, na pa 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 pa. Hey, halleluiah. Ama Babel sisan. Oh, lamdang hi. Amen. I khutte sangpi lampi. Honpa sisan. Mawhmaina sisan. Midik i suahna sisan. Pasian hi nang siang hong ci. Pasian hi nang siang hong ci. Pasian hi nang siang hong ci. Pasian hi nang mawh nei lo hong ci. Pasian hi, Pasian hi nang siang hong ci pen. Hey, vantung dong a lai sa ni. Van, oh, ra, ba, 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 ba. Oh, shiki, ra, ra, ba, ba, ba. Oh, halleluiah. Amen. Sisan. I khutte vekpi in khia kik ni, tawm vei na mit si lai in. Lei le van ah hih val a sang nop le a lamdang om lo hi. Minute khat zong a hoih zo ngei lote, vantun nading nang le kei hong semsak nawn loin, hell hong tungsak nuam lo pan, van i tun teitei nadingin i mawhnate a vekpi in Jesu puasak a. Amen. Nang le kei midik in hong ciamteh hi. Na khut na na khia in khatvei. Tuni takin bang hun bang hun ka si zongin ah, Topa hopihna lawnna ka za, hong itna ka phawk, ka khamuang, ka tun nading tel ing. Khamuanna ngah ing i ci om leh na mun pan khut na lam in, na taklam khut na lam in. Topa'n thupha hong pia, sangtak na lam lai in. Na khamuan leh sangtak na lam in. Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengna Topa beng ni. Hey. Oh, lamdang ni tua. Tua sisan liansak ni. I sianthona sisan, midik i tanna sisan. Vantung dongah la in sa ni. Vantung dongah la in sa ni. A manpha bel sisan. A sisan manpha tawh ka mawhna khempeuh hong siangthosak in, tawntung hotkhiatna hong ngahsak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Tuzanin ka zak uh Topa na kammal nungta in gamtang ahih manin, na tate sungah gupngah a kitelcian lo mite sungah kitelcianna hong pia ta in. Amen. A kitelsate kip semsem in, kho semsem in, vantung dongin la in ka sak ding uh Jesu nangma sisan vangliatna, nangma sisan manphatna la a sa ding ka hihna uh Topa tuzan a thakin hong telsak ta in. Amen. Pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Topa, leitung ci le sa tawh, thatang hatna tawh hih gupkhiat hotkhiat lungdamna, gupngah kitelna pia thei lo ka hih manun, Topa Pasian, tuzan in ah a kitel nai lo zenzen ka muh leh zong, hih zan Topa kote adingin teci hong hisak ta in. Amen. Na kammal nungta takpi in gamtang ahih manin tuzan sungin zong Topa kitel sinsenna teci mimal khat kimteng musak lai ta in. Amen. Teci hong thu ding Kha Siangtho nangmah tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Siapa hong tuh na kammal Lai Siangthote ka kam sung panin a pusuak ka kammalte a deihna sem lopi in, lei-ah mawkkiat lo dinga a hawmpi in kei kiang hong kilehkik lo ding ci na hih manin, a hawmpi in hong kilehkik kei henla, lei-ah mawkkiat loin lungtangsa tak tungah kigelh in ah Topa teci hong thu ngiat ta in. Amen. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang i tawntung ta hen. Amen. Siapa nong zatsak a kote adingin lungdamna thu tangko dingin Topa tutung in ah zan nih hun nih nong zatsak man na tuah lungdamna kong ko hi. Amen. A tuntunna a paipaina munah Jesu Khazih sisan vangliatna hangsan tak le Topa, aw mite i reaction te en lo a, nangma approval en a, a gen zo tawntung dingin Kha Siangtho thahatna hong sak ta in. Amen. Sathau hong nilhsak ta in. Amen. Mi tampi hell khuk sung panin ah nangma tatkhiatsa, hotkhiatsa, mawhmaisak lam a tel a suah nadingun a kam le a mukte Topa nasia takin hong zasak lai ta in. Amen. Nuam ung, lungdam ung Topa, ka ciahna lampite uah hong ompih inla, inn lum lo lum, cidam ludam takin hong tunpih ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi ta hen ci-in Jesu min suangin tuzan a nong sep kote laizangah na lamdangte hangin lungdam ko-in thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Nuam lua hang ei, i nung i mai-a i siat i vei-ate tawh nuam taktak ei, Topa'n thupha hong pia hen na kici vo. Tua khit ciang a siapa hong len phei vo leh. Zing nitak ciang kimu kik ni maw.